Belai hambai joto media rokno dibor kaham. Chwng tini belai tongthokmani din. Tamo wngwi tongthokma din hwnmale tini chwng o jaga chini mani kok, Kokborok certificate course tini fourth, mane 4 sal ni tabuk tini o certificate course, jara certificate mannai rokno tini o certificate bakjago. Ang abaini bagwino ang belai tongthokjak tini ano o jaga Debdulal ji ano nimontron khaima bagwi borokno belai hambai tei o NIT ni director, chairman borokno belai hambai. Tei chwng tini norokni bisingtwi chwng message rio je mani kok, Kokborok ni certificate course. Moni bisingo bo tongo chini mani kok saya mwtwi hai cherai masa tongo tini certificate course mankha. Bono belai belai hambai. Tangwi hini buini bwsa chini Kokborok swrwngwi bo tini certificate course manoni bagwi. Ang naio chini kok teibo kuchuk saka kathung. O hayungo jotoni kuchuk saka wngthung. Aboni bagwino chini Kokborok je swrwngnairokno, Kokborok certificate mannairokno bobishoto borok chini dophani chati wngwi bachathung. Tei tini jara o NIT o mwtwi hai jara chini Debdulal ji Kokborokno tei research khai tongo, borokni teibo o NIT o teibo kuchuk saka kathung, Kokborokno twi teibo research khai thung, chini Kokborokno twi teibo agok thung. Hwnkhe tei kaisa chini nijara nijara bhul bujimani bisingtwi Kokborokno twi norok jotono saimano, joto sangbadirok saimano je Kokborokni je Roman horomno twi je wng tonglaimani. Je actually chini sorkar bo jara college o Roman swinai to Roman swi tongo, Bangla swinai to Bangla swi tongo. Kebono kebo sana saya. Tei chini sorkar phaimani pore norokni jotono saimano, jara media rok saimano je CBSE course o chini Kokborok add khaijakha. Mo agi khaijakya. Chini sorkar phaimani pore jotono khaijakha. Tei chini sorkar phaimani pore chini je kwmai thangmani hukumu mukumu, twima twisa, chini hapung hatai, mo twlwk twlwk khaiwi chini sorkar, mo chwng twlwk twlwk khai chini bumung je chini je kwmai thangmani mono teisa tisawi tongo. Agami dino chwng mono ani department mono nai tongo je agami dino chwng teibo chini borokni kwmai thangmani je o jinis rokno twlwk twlwk khaiwi sorkar to phatkai phai man phaiya, joto kichu khai maya. Mwswk dinni je kwmajak hukumu, chini hukumu mukumu je kwmaijak chini sorkar, chwng norok jotono saimano je Bormano chwng hatai kotor khaikha, hoko, Dumasarano hoko twisa khaikha, tei Gondasorano chwng Gonda twisa khaikha, tei chini Maharajni bumungwi Birkhung Wall no khaikha, tei kisu din age Kamon Chomoni tongmani, mobo chini Maharajni bumungwi khaijakha. Chwng naio chini bororokni chini je hukumu mukumu kwmamani chwng teibo bwskango norok bai norokni bisingtwi khai norok sahajyo khaimani bisingtwi chwng teibo chini hukumu mukumu teibo kwthang tongthung, chini hukumu mukumu o swngcharo o hayungo joto ni sai kwplai wngthung, ang Ishwarni thani daio. Hambai. Rwng swrwngnairokno khorok bwswk certificate rijak kha, sir? Tini rwng swrwngnairokno 12 jona total borokno certificate course rijak kha. Tei agami dino mwtwi hai teibo swrwngnai teibo kwbang wngna hwnwi ang kha khaio. Tei jara tini bishes kore chini Debdulal babu mono nai tongo, bono belai belai hambai. Tei o jani NIT ni je director tei chairman rokno belai hambai. Tei joto media rokno bo hambai. Sir, o je nwng saka university o Kokborok janja muchungtwi silaio, phiya ba madhyamik o khe norok compulsory kunu khlaimani to tong? Mo kuno issue kwrwi je government takbo circular riya kho je nwng ei Bangla bai ma swinai, je nwng Roman swimaya, mwtwi hinwi government takbo circular riya kho. Je swimano mo to swi tongo. Oro kuno jaga kuno kwrwi. Swkango tribal research ni department ni bisingtwi no kaisa je committee khajak kha. Aro to sir wng kono chairman khaijak kha. Chini Doctor Atul Debbarma no. Bini report bai nwng tabuk sai tong je, je kono language swi mano hwnwi. Na, na, bini report ya mo je mo to already tabuk chwng research khai tong. Mo to onek din ni mo issue, binding issue tongmani mo chini Kokborok no twi onek issue tongmani. Mo miya ni simiya, tini ni simiya. Mo issue no chwng nai tongo je sorkar bo nai tongo je bahai kaiwi kaisa jaga phaiwi wngwi mano. Mo onek issue, mo Kokborok issue twi to onek cholijak, onek dinni issue kwcham mo. Mo chwng sorkar bo nai tongo, mo committee rok jotono mo swnamjakha, Kokborok ni je committee mo swnamjakha, mo nainai. Sir, ta kisa swngmung, NIT o Kokborok research ni bagwi tabuk saklaimani sanmung tongo, obono twi tamo sanai? Mo chwng sorkar nainai, borok ba kobai chwng nainai, chini sorkar chwng, ang saichungno sai thangkha. Ekmatro sorkar chini BJP, IPFT sorkar simi se chini hukumu mukumu no chwng kwthang tonina bagwi chwng mo tabuk chwng khai tongo. Agi chini je hukumu mukumu joto kwmai thangkha. Chini sorkar phaimani pore se norok jotono saimano, norok media ni twi jotono saimano je chini sorkar phaima twi mo twlwk twlwk chwng khai tongo. Chini borokni je kwmai thangmani manwi chwng tabuk jotono twlwk twlwk khai chwng khai tongo. Sir, uskango hayung ha bwsarokni salo chini Tripura University ni HOD Kokborok department ni bo samani tongo, CBSE tei TBSE board o impose khlaijagwi tongo, Bengali script bai no question pattern swnamdi hwnwi. Sir, obono twi tamo sanai? Chwng committee khaikha, norok jotono saimano, o committee tabuk nailainai joto bai mile, joto jara chini somajni jara Kokborok no tini research khainai borok rok, borokno tini chwng mo nainai. Hwnkhe sir, CBSE tei TBSE ni bwkhaktwi je jeta sajakmani, Bengali script bai no Kokborok ni bagwi question pattern wngnai, abono twi impose mane phan khlaiwi dagarjak tongmani ma khlainai. Sir, abono twi jemon tabuk Kokborok ni bagwi Roman and Bengali script bai no optional khai swi pori tongmani, obo hai kheno TBSE tei CBSE board o khlai manglak da sir? No, no, TBSE, CBSE to mo ni ya, tabuk committee khajakha. O committee rokni bisingtwi jotono chwng khailainai siddhanto nalainai government committee khai rwkha. Agami dino o committee rok baino achuklai joto mililaino chwng committee o thik khailainai. Belai belai hambai joto media rokno. O, belai belai no hambai chini media takhuk songno, tai nai tongnai takhuk bukhuk songno. Tini chini sir bo tongo, chini Minister sir, Tribal Welfare Department ni. Hingke chwng kha tongthogo tini omo hai program o chini sir no mama bagwi. Chwng taibo thinango bo chwng kha khlaio chini sir no chwng loge mannai, bo to kok bo rwkha chwngno. Chwng je NIT o Kokborok Language Research Laboratory, omo hai kaisa laboratory chwng swnam mankha hwnkhe chini language no chwng world ni top level o tlang thang mano. Tabuk nwng khoroksa Japanese kok bai sai tong phano, obo automatically chini kok bai translate khlai wng thang mano. Omo hai khe chini chwng develop ma khlainai chini language no. Tabuk nwng nai nai di phatar thangkha hwnkhe different different language tongo, chwng tabuk Google o type khaikha hwnkhe tabuk nwng Telugu ni English translate khaikha hwnkhe automatically translate wngo. Phiya ba chini omo hai phai maya kho tabuk phai. Hwnkhe omoni bagwi o research laboratory chwng must nango. Oboni through twi chwng kwbangma samung khlai mano. Chini language no chwng research laboratory mankha hwnkhe phainai 5 ba 10 bosorni bisingo chwng kaisa level o chwng tlang thangmanai ang uansukgo. Tamni hinba lai thangnai 3, 3.5 bosor bisi romwi laibuma no ekhrai twi, ekhrai twi ang bo age sai maya. Mane, mwnakma bo tongmani. Ekhrai naikha laibuma tamo tong hwnwi. Ekhrai twi, ekhrai twi kwbangma sai man thangkha. Chini language age Tipra kok hinwi swijak tongmani. Bo hai khe translate thangkha, Kokborok wng thangkha. No doubt, abono chwng tabuk Tipra kok bo, Kokborok bo chini kokno kok. Hai de ba na? Hingke obono tabuk chini language no chwng bwskango bahai khe phuarwi bwskang tlang thangnai, obono twi chwng uansukbai tongo tabuk. Hingke chini Kokborok certificate course ni to tasing chini Professor Mishra sir saka, bo je 2017 simi chengjakmani. Oboni chengjakmani khe nini obo lai thangnai 2015. Aphuruni chini the then Governor P.B. Acharya, 28 May 2015 o bo kaisa press note rwma tongo. Khe o press note o sajak tongo je joto institute rogo chini o language no phwrwngna wngthung, course chengjakna wngthung hinwi. O press note no nagwi chini former director Professor Gopal Mugaraya, bini chaitokma, ani chaitokma bai, chwng joto chaitokma bai chini course no chwng 2017 ni simi January mas ni, tal ni simi chwng cheng mankha. Hingke omo hai kheno chwng chengtwi chengtwi lai thangnai lockdown ni jora o khe bisi nwi chwng obo gap khlai thangkha. Phiya ba taisa chwng seven simi chengkha, tabuk khe bo continue wngnai. Mane kwcharo kebengmung phai khe ta. Sir, tabuk bai to bisi brwi mosunjakmani kokno. Hingke bisi brwi mosun thani o regular teacher bai da phwrwngjakha na eba part time rok bai? Oro khe mainly chwng part time teacher bai se ma khlaijakha. Tani bai hinba chini regular teacher kwrwi. Aphuru chini Tribal Welfare Department ni minister, chini borom gwnang former minister Mebar Kumar Jamatia ni through twibo chwng salaikha kok. Hingke oro aphuru tong khaijakha TRI, mane Tribal Research and Cultural Institute ni through twi chwng 50,000 rang mankha, chini teacher rokno rang rwnani bagwi, salary rwnani bagwi. Phiya ba oboni ulo khe chwng tei rang se maliya. Hingke omo hai khe tamo ma khaikha chwng manage ma khlaikha, course no tlang thangnani bwskang tlang thangna bagwi. Omo hai khe chwng tabuk khlai tongo. Phiyaba oboni bagwi chwng chini sir no ta chwng request ma khaikha, chini minister sir no, je regular teacher kaisa de appointment khlai man chwngno kisa chubakha hwnkhe chini o course no bo chwng kaham khe naithok thok khe taisa mwchang dodok khai taisa research oriented samung bo chwng khlai rwmano. Chwrairokno chwng kaham khe tini director sir sama hai, NIT ni director sir sama hai je o student rokno chwng use de khai man, o language bai chini kok bai chini engineering boi de swi man, omono chwng ma nainai. Tini engineering boi kaisa phano swijaya kho. Tabuk kaisa borok swikha hwnkhe obono chini laibuma wng thango. Hingke obono chini koimung chini sir ni orobo, sir tongo chini bwskango no. Kha khlaio, sir chwngno belai kheno chubanai hwnwi. Ang nukha chwng sir bai bo kok salaikha, bo belai bwkha kuar no nainaimani. Khe kha khlaio ang belai no chini chubachu mana khaibo chini sir ni oro. Chini laboratory setup khlaina thangtani, ba chini regular teacher manna thangtani, tao singje samani diploma course de khlaiman chini oro no dui sir bo saka. Former vice chancellor si obono diploma de tlang mano. Chwng bo chaitok tongo. Baksa baksa student rok bo sao, sir obono certificate khlaiwi diploma bwkhak de tlang man, taisa advance de khlai man. Omo hai bo swngma tongo chwrairokno. Hingke tasing chini sir bo saka, former vice chancellor sir bo saka. Bo obono taibo chwng advance de khlai man. Hingke naina khe obo khlai mano chwng, tamo khlai maya wngnai. Hingke chini director sir to, chini NIT ni director sir to belai no bwkha kuar. Taibo advance de khlai man, taibo tlang di man bwskango. Obono se bangso lai chwng tabuk. Hingke definitely chini sir to saka bo kha khulogwi no chwngno chubachu rwnai. Khe omo hai kheno chwng bwskango kha khlaio je chwng phainai bisi bwskango chwng chini samungno taibo phuarwi naithok khe tlang mano hai kha khlaio ta. Thank you, sir. Belai belai no hambai.